ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל אשר נדבה רוחו אותו הביאו את תרומת אדוני למלאכת אוהל מועד ולכל עבודתו ולבגדי הקודש. ויבואו האנשים על הנשים כל נדיב לב הביאו חך ונזם וטבעת וחומז כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תנופת זהב לאדוני וכל איש אשר נמצא איתו תכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ואורות אלים מאודמים ואורות תחשים הביאו כל מרים תרומת כסף ונחושת הביאו את תרומת אדוני וכל אשר נמצא איתו עצי שיטים לכל מלאכת העבודה הביאו וכל אישה חכמת לב בידיה תבו ויביאו מתווה את התחלת ואת הארגמן את תולעת השני ואת השש וכל הנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה תבו את העיזים והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן ואת הבושם ואת השמן למאור ולשמן המשחה ולקטורת הסמים כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא לכל המלאכה אשר ציווה אדוני לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבה לאדוני.